Juju bekkunore. Ami ecche arekbar video-t dega olong. Ei Jonogon TV bot mui olonge Ahimsak Chakma, mui Jonogon TV founder. Te ama loge age ecche iyot Dangu Buddha Biyas Tongtongye, te nahi amar Guwahatit baluk bojor olo idu Guwahatit agede, te aro Chakmagun loi tar jiddur idu experience age, connection age, te jiddur babona loi age, te ekkan initiative anne gelle je ami ekkan poster release gocche, je nahi open donation gurinei ami charity ham gurir, Karbi Anglongot jidukko amar ma bon agon, Chakma bei bon agon, bekkunore donation guribatte. Te se initiative-an ami milinei, song milinei amar iyot Bibhuti babu age, te aro iyot Jonompriyo babu age, tara loi ami bekkune milinei ami ekkan ham guribatte jer. Se hamanot ami donation, je charity, ami charity donation gurir, manuchchune, public-kune, amar jidukko Changma satro Guwahatit agon, family bola agon, bekkune je habor sugor age, habor sugor ho, joda ho, ei jarallebot, thandabot, manuchunor habor sugor no thele henukke hotto, gurib dukke than, iye than. Ami se dukke ani sinittun overcome obatte ami ei iyegan initiative-an aninei ham guribatte jer. Ejette 15 tarigot ami donation guribatte jebong, Karbi Anglongot jidukko Changma agon sidu. Te amar ecche Dangu Buddha Bikash Tongtongye babu age iyot. Te tare mui hojoli gurim ei belai, ei initiative-ano belai, ei te detail guri hoi dido ami hi guribongoi, henuk guri donation, te aro honna na hi donation guribak seni, te aro henuk guri jebong, henuk guri dibong, aro hi hi di paribak seni amare bujei dido. Agmolim juju Jonogon TV poribarore. Loge Guwahatit ye doj bab bei ma bon mor song song acche lok. Ami je initiative-an loye sen olode ami met pein. Jar hal din mane guribpunor bipodor somoy, bipodor hal. Ei bipod somoyor hono ekjone ba hono ekko jade, hono sigon ok dangor ok, judi amonor loge thele bipod somoyor bojan guri monan um oi. Ami ase Changma ijebe je Karbi Anglongor bekkun noi, je gurib gurib Changma agon, tara idu ase Changma ijebe jador sin dibar lotte jer. Janar uddiccho olode je jar hal somoyor tara loge somar dinei hiju tarare mono huji gore denagoi. Settei ami buk burondi hojpana loi battoni gojer. Guwahati jidukko puribar than loge mor song somajje bei bon satro satri dei. Ami tomattun tenga poije donation ba collection no magir. Ami jen magir sen olode tomar je habor sugor ore jeye ba okto no eno atte age, se habor sugorani amare do dan goro, ami se tomar habor sugorani nejene sidu guribpunore bak guri dibongoi. Loge tumi hobor po dan dena mane monanore punyo sap gorana. Se dan dile ekka dol jinis dile gom oi. Sette ami bhappei tomar jinissan judi tumi dan diber so, donate do, doi dai dole guri thoi do. Amar volunteer toma gorot doro denei nejebakki amar loge contact guri pariba. Loge hono jonar judi tenga poijeyo amare sombol guribar thai, ei punyo hamanot, mohot hamanot tarare ami diyar jur guri juju gojei. Loge judi hono jon donor nigilon, tara directly amar Jonogon TV founder Ahimsak babure ba mere contact guri pariba. Ami tomareyo sadhubad janei. Aro ekkan, judi tumi tenga poije 10 tengayo do, 5 tengayo do, every day belle madanot 5ta poredi tomar se iyegan ami ekdom transparency use guribo. 10 tenga judiyo dan pei, sombol pei ami sibe belle Jonogon TV through de pogodang guri dibong. Loge total an ami sukkurbare belle goda miline toma idu update guri dibong. Jen jebong, jen guribong, je hebong, judi pani bodol ekkoyo hei, se pani bodolloyo ami toma idu ei Jonogon TV maddhome pogodang guri dibong. Ejo, Changmagunore ekka bol di, jat ijebe jat baje, sadhu sadhu. Te bego sajendi mui te dole dale bujei de, Buddha Biyas babu, te je buccho obol, te bego sajendi mui hobar sem, ami bana bana iyot habor sugoro noi. Tomar jen porane oi sen dan guri pariba, jen nahi munuchoror, manujor jara let lage. Te aro jara le ok, je hono jinis odok, lega sikkeyo, tumi sidu satro gunor, Changma satro agon, hoi ekkur hatta notan, boi notan, sigunore ami hatta boi, iye, aro pencil, holom, senokke dan guribar sebong. Te ami tumi senokke obol di pariba, hi hi age. Te amar senokke gurinei satro yo encourage odok ekka ekka lega sigibatte, lega ano do educational awareness dokke yo oi jabo goi sot automatically. Te tara je jinissan tara nei, je jinissan tara lega libatte ekko hatta no thale ami judi hatta di pari de oi, sokkeyo ektal huji. Te ami chesta guribong jiddur pare jidukko manuj Karbi Anglongot agon tara loi ami connect odong. Te ami idu satro un milinei te aro sidu jidu agon intellectual un agon, Karbi Anglongot o Chakma agon, tara loiyo milinei goi jiun nahi adamot, jiun nahi struggle gotton, tara loiyo ami milinei goi ami ini hoda parjar gorana ai. Enokke gurinei ama initiative-anot tumi sajjo guriba, bol diba gurinei aja ragilong. Ju ju. Ju ju.